Kuv tham tau ib tug hluas nkauj muaj ib nrab xyoo lawm, yuav hlub thiab yuav tso los nws kuj tsis kam teb ib los tseem ceeb li thiab. Qee zaum kuv sau ntawv mus nws kuj teb kuv thiab, tab sis nws tsuas teb tias los yog tias o no xwb ces tag li ntawd lawm. Muaj ib hnub nws hais tias kom kuv mus pab nws tsaws khoom. Kuj sab kawg thiab tab sis mas kuj zoo siab thiab qhov uas tau pab nws. Kuv xav hais tias pab nws tag ces teem nws noj ib pluag mov ua ke no, tab sis mas tu siab qhov tias kuv hais lig zog lawm es nws muaj teem ua ntej lawm. Kuj ua rau kuv tag txoj kev cia siab thiab, tab sis mas tsis ua li cas, tsuav nws zoo siab xwb ces tau lawm. Thaum pab nws tag kuv kuj tau tawm los zaum so ze ntawm lawv lub tsev haus dej. Kuj pom nws tuav rawv ib tug txiv neej tes luag ntxhi tuaj mus dhau lawm. Kuv xav tias tus nws teem ntawd yog poj niam no, tab sis ua cas ho yog ib tug txiv neej. Tom qab ntawd nws cov phooj ywg kuj nug nws tias ua cas tsis pom kuv tuaj lawm. Nws hais rau lawv tias tsis muaj dab tsi os, kuv ib tsab xov tooj xwb ces nws tshwm plaws lawm. Tab sis nws tsis paub hais tias txij li hmo ntawd los ces kuv twb ua ib siab lawm. Ib tug neeg txawm tias nws yuav hlub koj npaum li twg los yog tias thaum koj tsis hlub nws thiab koj muaj dua tus tshiab lawm ces nws yeej yuav mus ib yam nkaus.